Si, nos ta preokupá. Ayera e deklarashon di promé minister Pisas a demostrá ku ambtenaren eigenlijk no tin ningun derecho mas den e aparato públiko. Na momento ku bo entregá un rapport, sea ku ta kontra un kolega, ku ta pa menshoná bo hefe direkto òf un minister, ta na su lugá pa un investigashon imparsial. Loke promé minister a hasi ta usa su poder polítiko pa influensiá proseso interno di un ministerio. Anto, esaki ta sumamente lamentabel. I ta manda un señal sumamente robes pa tur e 4 mil ambtenaren ku ta laborá den aparato públiko, ku ta tantu bal bo entregá keho, tantu bal bo entregá rapport kontra di un minister, basta ku e disidí ku polítikamente ta tene man riba su kabes, e minister aki ta sali free for di tur kos. E minister aki tin keho nan asina na Ministerio Públiko pa loke ta trata kaso nan sivil den korte. E minister aki públikamente a humiliá miembro nan di aparato públiko. Públikamente riba Facebook ta insultá a miembro nan di aparato públiko i na momento ku nan ta entregá i bisa i sali na vanguardia nan derecho, ta gewoon schuif esaki polítikamente. Ta preokupante i p'esei mes nos a hasi minister presidente un pregunta via di karta, ta si ta habrí ainda pa hasi i laga hasi un investigashon imparsial di Ministerio di Finansa, pa asina nos por ta sigur ku MFK no a involukrá i no a hasi uso polítikamente di nan poder. I ademas di esaki, nos a pidi un reunion di parlamento kaminda ku nos ke pa minister presidente bin responsabilisá su akshon tumá pa loke ta trata e kaso nan i e denunsia nan di abuso ku tin rondó di señor Silvania.